kadam domalitum 6 schedule kopilo kopi phan si pudam lo kachini netum do pigla 6 schedule polam kajulong atum ke do piglo bonta aron kopi ko sonma lahai bang kachini netum do pigla 6 schedule ajakong komat atum phan si kipilo lake ilitum inglong asotum phan imithang akhe adet along ri kacharai komji phan lasi 6 schedule lake tribal area tum hasi kapanong pi tangte kaprek akhai tum karbang long nang chirai unma kaprek akhai tum karbang long kiduranji aron power and rights doma Lasi pini avideo long 6 schedule alam chithan sinak 6 schedule power and rights alam chithan pon sinak tangte video le pang chengona 6 schedule ki paklang polake India country long that 1949 aninkan constituent assembly hosi ke paklang pon lake tribal muni tumphan kirai jiphan tribal muni tum kadiman kisung ka I alam ha ki paklang jiphan lapen ke amethang a government alos ha ke chubna jiphan Constituent Assembly plotang telake election ke hai a group tum an like MP ke hai tum an isi a country ki pa message phan constitution ki create pon la phasi pudam lo Labangso 6 schedule ke kadokave akhe ajati tum phan an kali only tribal areas inglong asu tum phan cho lata Assam Meghalaya Tripura Mizoram long kido a tribal tum phan cho 6 schedule ki pilake tribal community tum autonomous district council banke autonomous regional council ki padu ponji phan non eli tumalong KAAC dolo methangalong ri lapenke alos aron natang ha ki claim ponji phan 6 schedule tribal community tum phan main objective ki pipon lake self government tribal tum phan amithang culture traditional pen chenglok amithang along ri long aron natang ha ki claim ponji phan aron ki pi non eli tumalong KAAC pen pinchong long lo karbi anglong autonomous council pen lapen ke development Labangso 6 schedule ki pilake elitum travel tum ansuse ke paching thudun ji phan tuar pen chenglong education health ha ansitame pathik pon lo lapen ke protection laso 6 schedule ki pathik pon lake travel tumalong lek cherai kom ji phan itum inglong aso tumalong le bang akhai tuna ki pathi un ide ji phan si constitution long thik pon lo lake thom hello 6 schedule main objective ke mang pon ke self government development lapen ke protection elitum long non PGR VGR long alam ladakta itumalong le ladakta 6 schedule protection la teng pen cherai komponang ji 6 schedule pen tribal areas tumphan ki pipon mate provision alam pa chethan sina autonomous district council lapen ke autonomous regional council schedule pen people lot tribal areas tumphan autonomous district council tribal areas alu land management forest agriculture education health lapen ke kaprek ha ke pachelang ponji aphan lapen ke anparta tribal alu laws and regulation ki claim ponji phan laso autonomous council pen ki palang ponji phan lake 30 members du ponangji laso 30 angbong lake 26 members ke iritum si MAC election hu ingwai pon pu vote jok pon pu lapen bank pli bank ke nominated MAC pupo hala bank ke governor tumsi ingwai pon pu lapen ke power Labangso autonomous district council lapen ke autonomous regional council tum power ha sitamedo tax ha collect don jiphang non gorom panilong karbiang long gate dolo hadak tax rung don lo lapen ke kapre ka dimong samedo lapen ke anparta manage funds lapen ke development project methangalong ri ke development jiphan same power dolo lapen ke constitutional safeguard 6 schedule long padopon lo constitutional safeguard travel tum kupisi kar I kimang ma papleng pon long lo lapen ke kapre ka khai tum nang kelang select long le ha nang thi un e Hutul pen cerai kom, hutul pen kavedaji pansitame tribal tum safeguard do. 6 schedule long pli unimplemented pon Assam, Mizoram, Tripura, Meghalaya. Tribal tum pan kelana ki paching thur pon jipan. Itum Assam long lake 3 autonomous council do. Karbang long autonomous council, Dima Hasao autonomous council, Bodoland autonomous council. Mizoram long ta 3 autonomous council do. Meghalaya long ta 3 autonomous council do lapen ke Tripura long ke 1 autonomous council. Pinangan 6 schedule bhan kipi pondo sisteme challenges ason sisteme do olang lake funding 6 schedule tribal tuphan ki paching thur jiphan hukum permission dolo ponta funding long le funding long oa laso penjok development projects tame compig lang abi pinlang lapen ke corruption hello main tribal tumlong ki the nai problems ki do ke laso pen ajok itumhan tangka fanang ki list tame inglim bom lo lapen ke power sisteme abi bom lo lapen ke conflict Itumalong le lapen ke itumakai tum safety safeguard do bonta banga khai tum nanglang plot banga khai tum nang chirai bom lo lapen ke state government lapen ke itum kache tonte ha has tame do piglang lasi 6 schedule alam apatha ke ansi kang ton polo nan tumhan ni ke thek an pachini polo lasi pinyab do ke ansi kang ton polo see you in next video thank you so much bye bye kadom